Arkadaşlarımızın evinde misafirlikteydik. Sehpanın kenarında oturuyorduk hep birlikte. Sehpanın ortasında da bioetanol şömine diye geçen dekoratif amaçlı, yani en fazla maksimum 30 santimetre çapında böyle ufak bir şömine vardı. Maalesef çok ciddi şekilde patladı. Hiç göründüğü gibi masum bir ürün değil. Olay anını hatırlıyorum. Sönmüştü. Sanırım o haznesi tam soğuduğunda yakıt konulması gerekiyor. Belki tam soğumamıştı. Arkadaşım yakıt ekleyince o anda birden bomba gibi patladı. Ve benim üzerimde ciddi yanıklar oluştu. Yani hani ben şahsen o panikle yandığımı bile fark etmedim. Eşim bana doğru koşunca, önüme bakınca anladım yandığımı. Çünkü her taraf yanıyordu. Komple dirsekten altım yandı. Çünkü o patlayınca ben refleksle şöyle yaptım. Şu bölgem komple yandı. Asla suyla sönmeyen bir yakıt, söndüremedik. Sitenin güvenliğini çağırdık ve yangın söndürme tüpüyle ancak müdahale edip söndürebildiler. Gerçekten ambiyansı çok güzel ama inanılmaz tehlikeli bir ürün.